Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi nĩyĩkinyĩie kana ndĩĩsa kwĩtĩkĩla ũvonge wa junior school ũthamĩw'e sukulunĩ sya sekondalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wa KNUT ũvongeonĩ ũsu wa Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni ũla wĩ Makĩndũ, mũandĩki mũnene wa KNUT wa Kibwezi Gabriel Kĩsilũ easya kana mawoni ala moosaniw'e nĩ nzama yĩ mwanya kũkonya sukulu sya junior school yendekethisye sukulu isu syĩthĩwe syĩ sukulunĩ sya primary kuma ivũthĩĩsya ũneeni wa ngwatanĩo ya KUPPET ĩla meũweta mayĩ na itumi mbĩanĩu sya kwenda ilasi isu kũthamĩwa nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aisũngĩa mawendi ma alimũ ma JSS ma kĩsomo kya junior school kũthamĩwa sukulunĩ sya secondary, Gabriel Kĩsilũ nĩwaweta syana sya junior school nĩ nini vyũ kũlika sukulunĩ ii sya secondary. Syana itũ sya JSS kuma standard 6 to 7 to 8, up to grade 9 nĩ syana very young, itatonya maisha ma boarding in secondary schools. Kwoou syana isu kũthi nthĩnĩ wa secondary school syĩthĩa iithĩnĩa on every ways, mbingĩ syĩthĩa iumaa itandani na they are many. So to control those learners yĩthĩa nĩ very difficult. Number two, syana ithi syĩ nthĩnĩ wa primary syatwawa in senior schools, syĩ subject asyai myaka mbingĩ ya kũĩva fees, of which maĩvaa myaka ĩlĩ. Kwa hivyo tukiwaongeza miaka mingine 3, wazazi watakuwa wanashindwa kulipa fees kwa sababu miaka itakuwa nyingi sana ya kulipa fees. Kũkonya sukulu isu sya mũsingi kũkosa mawalany'o methĩanu ma kũsomethya kĩsomo kĩĩ ta laboratories, Kĩsilũ aiweta kĩsomo kya mawonany'o kĩla kyendekaa sukulunĩ sya mũsingi nĩkĩthĩnĩkĩwe vyũ nĩ mawalany'o ala mevo sukulunĩ sya mũsingi. What is in JSS nthĩnĩ wa kĩsomo kĩla kĩvo kya sciences? It is the simple supplementary kya sciences, whereby no test tube, beakers, na simple chemicals, and already the government has provided, and in every primary school or you, ina simple chemicals, ina simple apparatus. As they wait to go to secondary, where they need now senior lab, nĩ kana wĩthĩe nĩmethĩa na mena syĩndũ syũ nini sya sciences senior. So in the syllabus ĩla yĩ nthĩnĩ wa JSS, it is elementally simple and already the head of institution have already purchased in all the schools. They can just go and observe. Vaa Kĩsilũ ĩvyeetheka kana vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa alimũ ma JSS na anene ma sukulu sya mũsingi. O ĩngĩ wĩta ngwatanĩo ya KUPPET nĩyo ĩsukumĩte kĩĩ nĩ kana kũtetheka na ilovia sya capitation ila inengawa kĩla mũnyanthĩa masukulunĩ. The only issue they want is just members. They want to get members because they are from universities, ni kama kwa sababu wamefanya their degrees, but already we have degree holders. So the interest of the KUPPET is only members, not the interest of the learners and the parents and the success of this. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.